Na aña 1988, World Health Organization a proclama 1 di december como Dia Internacional pa concientisa mundo henter riba AIDS y desde e aña ey tur aña ta conmemora World AIDS Day. Pa e ultimo 23 aña, Aruba ta haci esaki den un forma special. Nos di Women's Club of Aruba a cuminsa na 1991 a organisa e prome caminata cu discursonan solemne y despues tambe e misanan catolico y protestant a join Women's Club den esey y tambe ta participando pa e concientisacion. Dia 1 di december ta cay riba un dialuna, nos di Women's Club ta organisa nos caminata dia 30 di november awor. E caminata ta cuminsa 5 or na Plaza Betico Croes y asina nos ta cana rond bini bek finalisa na Plaza Betico Croes. Nos lo ta na Plaza Betico, so ta un luga facil pa tur hende haya. Anto tambe despues nos ta bin bek einan y lo tin un ceremonia chikito. Anto, einan nos ta durante cu nos ta reuni, nos tin algun articulo pa bende. Nos tin t-shirt, nos tin e bunita aki cu e mensahe di aki, pa nos doel, ta pa nos yega na un generacion cu ta liber di AIDS. So ta hopi aña nos ta trahando ariba e issue einan. Señora Marie Terrasti, mientras tanto, 25 aña ta educando nos comunidad, especialmente nos hobennan riba e topico aki. Women's Club of Aruba keto bay ta involucra den proyectonan pa sigui concientisa nos comunidad di AIDS. Ta en contacto cu IPA na San Nicolas, caminda nos a concretisa por bisa via di un Memorandum of Understanding cu nos tambe incorpora, of no, hunto cu nos, tambe incorpora e educacion tocante di AIDS den nan school educatie. Dus asina, nos ta purba cu e aporte di scol pa yega cerca e studiantenan. Si. Pasobra si bo stop e malesa di AIDS, bo tin cu educa bo hobennan. Pasobra nan ta e generacion cu ta bini y pa asina hopelijk den futuro cercano nos tin un AIDS-free generation en realidad, manera nos tur ta desea. Pues corda cu e caminata anual di Women's Club of Aruba en conexion cu World AIDS Day, lo ta diadomingo awor pa 5 or di atardi cuminsando na Plaza Betico Croes. Contribucion ta solamente 5 florin.